Amen tumenge mishta shunjal vaj ke si Silva varezo? Skijin te varikon vareso, Firi, te ashunjela mishto vaj nichi? Mishto žal. Kamav te hulaven andre o švedo tano Norvego, ke kudo si maj viktigt, ke kado Hirš o Rom, o Kenzo. Vi ano Norvego trail, te vi ano Švedo. Tane le duj te ma kerel peske pagubi. Te aves vi tu Gino. Dosta 80% kolja. Ne isto ki golonko. Te aves vi tu bahtavare. Soste shama, phenav tumenge lama katar muro video, ke chi kamav te kerav politik, te lungo, vaj ke te rodel peske o manush cheraja pe varesoste. Lav te le komentare, te na dikhav le komentare. Si ma panch-sho vorbi le Kenzoske te phenav. Kaj phenel peske Kenzo Escobar. Kaj žanel o Del so das leske pa šero, na le draba Firi. Ke me gindiv kado chachimasa dilo rakhadžilo, vaj ke doši kaj peradan les tu dade kana bebi sas. Taj chi vor tu sai ligo džidžesa kudo dies. Ke ame xas o laža pala tute, taj vi le chingara xas. Ke armaja dino sim pe mure trin šave, šoha te na shama, te dikhava ke cho šero len te ele pa tute, te na shama pala tute. Ke pai beng san Kenzo, satan san, phenav tuke ane jaka ke beng san. Tu keres mange aj mure phraleske chingara, te na vorbina šonenca. Taj so sam ane diskusiunura, ane problemura, ke ame le phral chi birnas te žas khetaneske amaro puro dad. Taj pala tute kušlo vi muro dad, taj vi muri dej. Vorta pala tute, pala kanikas te avreste. Ko chorimos taj niavoli ane tute, taj žanes i poti taj xoxaimos te keres pe romenge šeja, pe romenge bora, pe lenge šave. Firi xoxaves, vi pe che romni vazdes kurva šagura kana. Te lan tuke romni. Beš lasa kute kaj sa na bolde palpal ano Švedo. Ke hirešo sa, naj tu lažav, lan tuke nevi romni, taj pa chi purani romni vorbis, taj pa avra vorbis tuke inke. Haj cho dilimos kaj sikaves, kon dela tu romni? Ke phenes ane chi vorba kaj aves te vortos, te keres tu tur le romenca ano Švedo. Kon del tu romni, che dilimasa kaj sikaves? Muterde! Tu šos taj mares tuke muj vi katar e čehuri, vi katar e švedanuri. Anglunes kamav te phenav, romale, te žanen sako leski bezeh so si. Hamisa andre gere tropsa. Taj chi phendas tuke chi kalo, taj chi parno, chi voj te cho golonka. O Del opre. Hamisa andre la. Anglunes. Atunči les tu katar o Alex, taj pušes bilažamnes, ke kado cho dilimos kaj chachares tutar, katar chi kuri gođi kaj si tu chachares. Rudžis e manušenge anglunes navesa, me chi phenav kudla nava kaj phendan, taj atunči les te vorbis pa avra manuš, te keres avrenge chingara. Bužangle benga satan. Dikh so phenav tuke, Kenzo. Te žanel i them taj luma. Sar kaj phendem tumenge maj anglal, taj man si vitne pe kadala vorbi, ke phendem, ke šoha chi šava ma, speciel tana leste, šoha ano muro trajo chi šava ma. San akudo, žutil tume o Del, romale. Chi amenge naj mišto kodala bajura kaj kerel kado šavoro vaj so si, Špita, chi mure dadeske, taj chi leske dadeske naj mišto. Taj ma muro phral o Alan chi sikavel la vorta. Me musai te phenav leske, kana vorbis lesa privat, chi o rom naj leske mišto, leske ilo del avri ane xoli. Mangav tume po Del. Naj ane tuco vaj ane xoli, vi baratonge, vi strinonge, taj vi njamonge. Mange ana kadi buči na maj vorbin, ke vi amenge del opral pa šero, ame te xas o lažav, ana jekh prikižime Kenzo. Kai gindil ke vo so o rai pale rai. Ke vo so o Kenzo, ai kas, pushav tume kai san kade baro tai zuralo. Phen mange yek manushes kai mardan tu lesa, man mut man tai mardan les. Kanikas, me dav tu anglal, kanikas. Kerjo zuralo ke tu san ana zurali rasa. Che rasa san? Ke chi san chi amari, tai chi norvegitsko, tai chi chechitsko. Ek omväxling kerdilas po BB, tai fellas. Ek spitala si Elza pesa kere to alan. De tu pacha katar le manush. Vi manga mange erto ke musai te anav. Vi katar romes e Danoshkas. Zhas te anes romes e Danoshkas, leske shave, so kervas lesko shav? Hai zhas te hohaves tuke vorbi, pale tu vazdes tuke korkoro benga satan, kurva, shaguri. Del o beng ani cho shero te del. Pala tute te merla muro dad, pala tute merel. Atunchi tut si shav lesa ani grapa te zhanes kudo. Me phenav tumenge, kado shavoro, vi pikilmelo, tai vi rigate, tai vi shudino sa mande, o kak kai sim. Lesko mai puro kak sim me, pikilimelo tai shudinelo. Pala peske gracha pikilime baira tai vorbi kai phenel. Vai puro, vai terno. Kanchi lazhav nai tu. Shpita kai san chorimos kalo mos kai san. Kai sos tu, namo sos tu po Facebook. Alan, kana dikhes les, na ker but. De les mushka ana shero so brilo me buchemnes, ke kesavo dilo de ingenting nita. Ke na kholai vel o Del kai phena mange, angla manush, angla Del. E kesavo mai phenel varekai aver ano vesh, sar te avel tute kere. Les tu katar e manush, hai vi tu prasas, hai mares tuke mui katar e manush. Hai zhanes tu ke cho dado Alan vorbil le Alexosa. Pacha sas, bisterdo sas. Akana tu, te kamlan te kurvis tu, o Del te ertol kai phena, kon kholai vela, kholai vela, vai te les tuke nevi romni. Nai musai te keres tuke chingara averensa. Zha ker. Ke dikha so si ajes e shea. Ke musai vi amare modra le purane kai sas ame. Sa le shavesko, na kana ke o Alan ano problem, te firil o Del. Aver data, na kadi data. Ke vi kadala shea ajes, ke phenav la sar si, sa kurvit si le. Zhana amin pe kai miritime manush, den pe bule lensa, hai atunchi ginin ke firimi la, e dadaki shei si. Ke mila, ke terni la, vai kukoi la. Len sama tumare shea ta chicharen le goji te na huchen pe kara. Tuke phenav. Cho yek shav kai si tute merel, te shutan cho purno kai muro dad ano kher. Ke armaia dav, te phanavel tu piki aji pun resav, tai si te lav cho shero tutar. Dikh so phenav tuke. Mai ek video te kerdan. Chi phenav ke marav tume, te firil o Del. Me si te dav armaia le Dinos, tai vi le Silvanos. Po sa so si lengo mai kuchi, che dand te shuden avri, te aves bidandengo. Te slaktin tu. Ke pai rom cherdan tai pai zuralo tai tu san tai mares ano kolina, ginis ke avesa sar o Alan. Sho achavesa sar o Alan? Ko Alan vi te kerla peske pirasava, vi te khala pe, vi te kushela pe, phasil leske varekai. Me tuke kanchi chi phasil. Ishpita san, o nasfalimos, ek knarkero, ek buzhanglo, ek beng kai keres amenge chingara vi ano Shvedo tai vi ano Norvego. Ke tu san o beng kai kerdan mure phraleske chingara vi ano Shvedo tai vi ano Norvego, ane kula chingara vi ame resas. Ke 13 orsa na sakezisas che chache nandonsa te khas tu. Hai pala kudo avensa khasas tu. Hai sa bistras tai ertonas tuke. Ek shpita san, ek kanchi chi san, tai sho achavesa? Keres tu vi tu rom san, tai Niamtso san. Te na aves ane romengo bahtalo them. Zhatar tuke ano Island varekai bersh tuke. Kado sas ma, romale, te phenav tumenge, me lesko puro kak pale phenav la, mange shudinoi lo. Shudinoi kado Kenzo, le Alanosko tsinono bebis, shudinoi lo, prikazai lo, ke kerel amenge chingara tai muia tai kholea manushensa, tai lazhav te na khas. Vorbin mange manush vi ana thema, vi ana Shvedo, vi amare niamura, vi amare kolegi, ke so si kai kerel ana peste, so si kai phenel. Chi zhanav che manush sai vazdel peske khokhamne vorbi korkoro, tai pachal pane lende. No kute dikhas ke nai chi goji po than, ke nai ke knarkindan la, ke chi pachav knarkisas kana 13 orta dilo sanas, tai kana sanas 5 orta dilo, ke de sar sas chi goji de 2 bershengi, chi parujilan, ta na vai 4 bershengo, mai gojaver lo tutar. Pheneske nevi romni lan. Ai te lan nevi romni, sikav ek mai laši frukta, te plačan tu, te plačas e manušen. Me so keres tu, kon dela tu romni, pušav tu, kon del tu romni? Manuš si te počin te skipin pe tutar. Hai tuke phenav, phaj mla, ek bajo. Na rov, na mudar tu, na šin tu. Sar kaj phendan. Kado cinono, či lestes katar alan ai katar Elza, žanas kado ke či san ketsevi čordi, makar halan tume adjes ai kerdan. Avel čo šav pe čo vas, na dara, na han tume tume, na hamin andre alanos ai Elzane kado čordimo so kerel lesko šav, hai tu, me phenav tuke akana. Po trajo na le les palpale, vi pe čhangende te avela, vaj te thola pan ek špita 10 berš. Ke fajma te šola pe 60, 70 berš ani de špita vaj te temnica. Atunči fajma vortola pe, phaj mla. Na šuv tu ane kado situašun, te avel tu ek trajo kesavesa, ek dilesa, ke nai verto te trajis kesavesa. Me phenav sar si ek špitalo bilažamno, kaj kerel amenge čingara. Žas te xoxaves pe romeski bori bajura, bilažamno kaj san. Puro gras san. Ai lan tuke pala akana ek fem tonorin. Tu san o nasvalo, ai ti ori mezili šori. Ai lan la. Nasvale. San akado, mangav tume po Del, sogoden. Sa e vorbin mange sar kolegi, sar phral, me pa kadi buči či kamav, ke prikižime mange kado šavoro, me či kamav lesa, sar o garo phenel, javlin to ha mahanu jera. Kerdas amenge dosta čingara, manušenca kaj barilam lenca, vi ano Norvego, taj vi ano Švedo, kaj phurilam lenca, či mai vorbinasa, či mai dikhas pe ekvareste. Sa pala leste, nai pala mande, vaj pala muri dej, vaj pala muro dad, vaj pala muro šav. Pala leste. San akado, mangav tume po Del, kon kamel te marel les, mudarel les, šinel les, mudarel les, dik trušula kerav leske. Phagel peski korte, phagel la kaj si kade šibalo ta rom kerel pe vosi o murš. Če murš ankula, kas mardan, phen mange jekhes kaj mardan, kaj keres tu, tu san ana zurale. Dik so phenav tuke, ano Njamco san. Kana san kade zuralo, žanes so te keres kana aves ana Njamco. Ašav ano Malmö, mek či bila kaj stacija, le tuke taksi pe than, phen i taksi te žal tar, taj live te keres, taj te ašos po than, dikhasa te san rom te tromas te keres kado. Kaj san kade zuralo taj ašares tu. Taj mares tuke muj sogodendar, taj pasas sogoden. Hai bistres kon si nano, papo, mami, te xas o laža pala tute. Tu bilažamne kaj san, kaj halan če dadesko trajo, vi če dejako halan, vorta tu. Ke šos la ane čingara astar džos, ke kana žasa angle, či mai biris te vorbis, vorbil o manuš tusa, ke angle žas, či aša džos. Mangav mange normal, nervime sim, me kado sas tuke, Kenzo. Kaj san amaro raj kaj gindis tu. Či san khanči, čudino san. Mande či kamav pe jaka te dikhav tu mai but. Ke pai graca san, pai šibalo, a xoxamno san. Ke vazdes tuke vorbi pe manušenge šeja, vi pe lenge šave vazdes tuke vorbi, ašares tu. Me kav tume Devlesa, romale, ke kiruvav ane nervi.